Már Guðmundsson seðlabankastjóri segir að eftir á að hyggja hafi ákvörðun um neyðarlán til Kaupþings verið röng. Engin gögn hafa fundist sem varpa ljósi á ástæðu þess að láni var veitt. Litlu mátti muna að 10.000 tonna flutningaskip sigldi á 450 tonna gámakrana í Sundahöfn í Reykjavík í gærmorgun. Skipið sem er sérhannað til siglinga í gegnum ís sigldi á hafnarbakkann og olli tugmilljóna tjóni. Yfir 800.000 palestínumenn búa í flóttamannabúðum á Vesturbakkanum, margir við ömurlegar aðstæður. Örlög þessa fólks eru samofin átökum Palestínu og Ísraels og engin lausn virðist í sjónmáli. Þetta er bylting, segir skipstjóri björgunarskip á Ísafirði, tíminn sé svo dýrmætur. Nýtt björgunarskip kom til hafnar á Ísafirði í dag. Smiðshöggið verður brátt rekið á gamaldags hljóðver og Stöðvarfirði þar sem hægt verður að taka upp tölvulausa tónlist. Stór málmplata er notuð til að láta hljóðfæri og söngraddir bergmála. Gott kvöld. Engin gögn eru fyrirliggjandi þau sjónarmið sem lágu að baki þrautavaraláni Seðlabankans til Kaupþings árið 2008. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu Seðlabankans. Seðlabankastjóri segir að eftir á að hyggja hafi það verið röng ákvörðun að veita Kaupþingi lánið. Seðlabankinn veitti Kaupþingi 500 milljón evra þrautavaralán 75 milljarða króna á þáverandi gengi, sama dag og neyðarlögin voru sett árið 2008. Lánið var stór hluti af gjaldeyrisvaraforða landsins og var veitt gegn veði í danska FIH-bankanum, sem þá var í eigu Kaupþings. Geir á Horte, þáverandi forsætisráðherra og Davíð Oddsson, þáverandi seðlabankastjóri, ræddu lánið í símtali, sem síðar var gert opinbert. Þar kom meðal annars fram að Davíð taldi að lánið væri tapað, áður en það var veitt formlega. Kaupþing féll þremur dögum eftir lánveitinguna og árið 2010 seldi Seðlabankinn hlut sinn í Danska bankanum með 35 milljarða tapi. Skýrslan sem kynnt var í dag er rúmar 50 blaðsíður og þar er meðal annars rakin aðdragandi lánsins. Fram kemur að engin gögn liggja fyrir þau sjónarmið sem lágu að baki í lánveitingunni, hvorki hjá Seðlabankanum né öðrum stjórnvöldum. Hins vegar hafi það verið bankastjórna höfðu samráði við Geir á Horte sem tók ákvörðun að veita lánið. Engin skilyrði voru sett að hálfu Seðlabankans fyrir ráðstöfun lánsins og enn er óljóst hvernig því var varið. Í skýrslunni eru kynntar upplýsingar úr reikningum Kaupþings hjá Deutsche Bank dagana eftir að lánið var veitt. Þar sést að Kaupþing notaði mörg hundruð milljónir evra til að koma í veg fyrir fall bankans. Hins vegar sé ekki hægt að draga einhlítar ályktanir ráðstöfun lánsins út frá þessum upplýsingum eins og segir í skýrslunni. Már Guðmundsson, seðlabankastjóri, hvað er nýtt í þessari skýrslu bankans? Já, það er nýtt náttúrulega að þetta tekið saman svona heilstætt. Mm. Síðan eru þarna nýjar upplýsingar, svo sem eins og varandi ráðstöðun þrautavaralánsins sem að við höfðum ekki fyrir en fyrir nokkrum mánuðum. Og þær upplýsingar fáið þið frá Deutsche Bank? Nei, þær upplýsingar fáum við frá Kaupþingi. Frá Kaupþingi? Og bakgrunn er að forsætisráðherra skrifa okkur bréf og við skrifum þeim og þeir senda okkur og við draugum það svo saman í skýrslunni þessa ráðstöfuna. Þetta eru peningar alltaf, ekki þetta eyrnamerkja þá, en þar kemur ljós að kannski 442 milljónir evra, allavega, fóru í hluti sem að ella hefðu fellt bankann. En er ekki sérskennilegt að það finnist engin gögn þessa ákvörðun í bankanum og sumt í skýrslunni byggir á minni starfsmanna? Já, það finnast gögn um ákvörðuna en það finnast engin gögn sem gera grein fyrir þeim sjónarmiðum sem að bak við ákvörðuna liggja. Það er yfirleitt í bankanum þá voru gerða svo kallega bankastjórnarsamþykktir áður en núna bankastjórnarsamþykktir alls konar ákvarðanir og suma hverja miklu minni heldur en þessa og ekki slíkt liggur fyrir. Þannig að það er ekki neitt texti til sem að segja við erum að veita þetta lán og þetta er ástæðunar. Og eftir á hyggja segir þú að það hefði ekki átt að veita þetta lán en er ekki auðvelt núna þegar með skýrslu sem tók mörg ár að gera að fella slíka dóma þegar að menn höfðu klukkustundi til að taka ákvörðun? Jú, það er mjög auðvelt og það kemur mjög skýrt fram í mínum formála, ég orða þetta ekki svona, auðvitað er það eftir á speki.
En það er alveg ljóst að já, við leiðum að því líkum þó að það sé ekki til gögn að markmiðið hafi verið að tryggja það einn alhliða banki í starfaði í landinu og að það var ekki mikil áhætta að því að því að veður væri gott. Mm. Við vitum núna að báða þessu fóstur stóðust ekki og þeim skilningi var að það hefði verið betra að veita lánið ekki. Már Guðmundsson, takk fyrir komuna í beina útsendingu. Takk fyrir. Forsætisráðherra segir margt rangt í umræðinu þriðja orkupakkann staðreyndin sé að hann feli ekki í sér afsal á orkumálum eða lagningu sæstrengs. Forsæti Alþingis segir ekki hægt að búa við óbreytt þingsköp í framtíðinni. Þingfundi var slitið klukkan tæplega 10:30 á laugardagsmorgun eftir 19 klukkustunda fund. Hann hófst á ný í dag klukkan 3 og fer þar fram síðari umræðu þriðja orkupakkann. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður Miðflokksins tók til máls upp af þingfundar og sagði það vekja furðu að Alþingi hefði ekki verið upplýst fjórða orkupakkann sem nú hefði verið samþykktur. En þingmaður Pírata sagðist orðinn þreyttur á málþófi Miðflokksins og öllum rangfærslunum sem kæmi fram í máli hans. Það sem ég ætla að spyrja hæstvirtan ráðherra var hvort að sé ekki kominn tími til þess að ríkisstjórnin fara að verja þetta mál og hætta að skilja það eftir handa okkur hinum sem að eru ekki, ber ekki ábyrgð á þessu máli. Ég er sammála háttvirtum þingmanni það að þriðji orkupakkann felur ekki í sér afsal yfir orkuauðlindum Íslendinga. Hann felur ekki í sér afsal yfir orkufyrirtækjum Íslendinga. Það er staðreynd málsins. Ég skil vel angist háttvirtum þingmanns yfir því að það er margt rangt á flugi umræðum þessi mál. Síðari umræðum þriðja orkupakkan stendur enn á Alþingi og sér ekki fyrir endan á henni. Þingmenn Miðflokksins eru nánast þeir einu sem taka þátt í umræðinni. Við verum því miður vera bara á sama stað, föst á sama stað. Þingmenn Miðflokksins halda uppteknum hætti og rúlla einhverjum 5-6 manna hóp í gegnum mælendaskrána og fara í andsvör við sig sjálfa og þannig týnist tíminn hér eins og ég áður sagt. Ég kannski ekki síður hugsi yfir því hvernig þessi núverandi þingsköp að koma út í reynd og í framkvæmd og mér sýnist margt benda til þess að niðurstaðan af þessu og lærdómurinn af þessu verði sá að það sé í raun ekki hægt að búa við þau óbreytt inn í framtíðina. Þjóðernissinnar og græningja styrktu stöðu sína á Evrópuþinginu í kosningum í gær og nokkra daga þar á undan. Minni flokkarnir miðju töpuðu fylgi. Úrslit kosninganna hafa margvísli áhrif í ríkjum Evrópusambandsins. L'enseignement principal assurément il y en a un, c'est le taux de participation hausse de quasiment 8 points sur ces élections. Kosningaþáttaka hefur ekki verið jafn góð í Evrópuþingskosningum í ein 20 ár, var ríflega 50%. 751 þingsæti á Evrópuþinginu. Reyndar eru þingmennirnir 750. Sá 751. Er forseti þingsins. Sætafjöldi skiptist ekki jafnt á milli aðildarlanda Evrópusambandsins eins og sjá má. Það er ekki bara fólksfjöldi hvers ríkis sem ræður sætafjöldunum, heldur eru það leiðtogaráðið og Evrópuþingið sem ákveða sameiginlega skiptingu þingsætana. Þegar á þingið komið mynda flokkar oftar en ekki blokkir með systur flokkum þvert á landamæri. Talsverð hreyfing varð á fylgi blokkana í kosningunum í ár. Líkt og spáð hafði verið riðu þjóðernissinnaðir flokkar feitum hesti frá kosningunum. Á Ítalíu og í Frakklandi og Ungverjalandi fengu slíkir flokkar góða kosningu, enda stendur hugur forsprakka flokkana til að leiða saman hesta sína á Evrópuþinginu. 2019. Évi európai parlamenti választást megnyertük. En það þó ekki algilt. Í Þýskalandi og Danmörku náðu þjóðernisflokka til dæmis ekki miklu fylgi. Á því hafði fyrrum formaður danska þjóðarflokksins skýringu. Måske er det alle klima... hvad er det nu, man kalder dem? Klimatosser? Nej, alle dem, der alene går op i klima. Det gør vi også i Dansk Folkeparti, men det er jo ikke det, vi alene går op i. Og talandi umhverfisinna, bandalag græningja bætti við sig 20 þingsætum milli kjörtímabila, eru nú með 70. Þeir náðu til að mynda góðri kosningu í Þýskalandi, tvöfölduðu fylgi sitt frá því fyrir 5 árum. Klimaschutz und die Stärkung des europäischen Zusammenhalts müssen jetzt auf die Tagesordnung. Fyrsta flokkarnir sem eru hvað lengst til hægri og vinstri bæta við sér fylgi, miðjuflokkar tapa, er þetta merki það að það sé dýpri gjáa myndast á milli ólíkra fylkinga? Það má alveg færa einhver rök fyrir því. Ég meina það var mörg kosningamál sem voru mjög áberandi að þessu sinni, umhverfismál og mál um flótta fólk sem eru svona málefni sem oft á tíðum skipta fólk í mjög andstæða fylkingar. Og svo er þetta Brexit sem hefur varpað kastljósinu á Evrópu og Evrópusamvinnu og að mörgu leyti svona dýpka gjána milli þeirra sem annars vilja auka Evrópusamvinnu og hinna sem vilja svo bakka út úr henni. En það er
þekkt að fólk kýs öðruvísi í Evrópuþingskosningunum en þegar þeir eru að kjósa til þings heima fyrir. Já, það alveg rétt. En kosningarnar geta engar síður sko annars vegar bæði endurspegla hvað að gerast í hverju landi fyrir sig. Og svo geta úrslitin líka haft talsverð áhrif heima fyrir ja, eftir að þau eru ljós. Til dæmis búið að búa til kosninga í Grikklandi núna eftir að hérna, niðurstöðu kosningarnar urðu ljósar í gær. Og svo hérna, óanægja með stjórnvöld, hún kemur óvíða betur fram en í Bretlandi. Brexit-flokkur Nigels Farage var einn áður nefndra þjóðvernisflokka sem fögnuðu góðu fylgi eftir kosningarnar. Af 73 sætum sem Bretar eiga á þinginu fekk Brexit-flokkurinn 28 á kostnað hinna rótgrónari flokka. Flokkurinn sem getur ekki beðið eftir að komast úr Evrópusambandinu. Our success yesterday is a reflection of the way many people in our country feel. Útreið breska íhaldsflokksins í Evrópuþingkosningunum kannski skýrasta dæmið að kjósendur noti kjörseðla til að lýsa yfir óanægju með stjórnvöld. Nokkrum dögum eftir að Theresa May forsætisráðherra og formaður íhaldsflokksins boðaði afsögn sína, tapaði íhaldsflokkurinn 15 sætum á Evrópuþinginu og vermir nú einungis 3. Og það var víðar en í Bretlandi sem stjórnvöld fengu á baukinn með þessum hætti. Forsætisráðherra Litáen sagðist vera íhuga stöðu sína og stjórnarflokksins eftir að stjórnarandstaðan tryði sér fleiri sæti á þinginu. Þá boðaði Alexis Tsipras forsætisráðherra Grikklands til þingkosninga í landinu eftir að flokkur hans laut í lægra haldi fyrir stærsta stjórnarandstöðuflokknum. Það var þó ekki allstaðar sem stjórnvöld misstu fylgi. Í Póllandi styrkti stærsti stjórnarflokkurinn til að mynda stöðu sína. Þá náði Venstre, flokkur danska forsætisráðherrans Lars Løkke Rasmussen, flestum Evrópuþingsætum þar í landi, nú þegar rétt rúm vika til þingkosninga í Danmörku. 2 milljónum tjón varði í Sundahöfni í Reykjavík í gærmorgun þegar stórt flutningaskip sigldi á hafnarkantinn. Skipið sér hanna til siglinga í gegnum ís sem talið hafa valdið því að tjónið varð meira en ella. Það ljóst að það hefur mikið gengið á hér við Kleppsbakka í Sundahöfni í gærmorgun þegar 10.000 tonna danskt flutningaskip sigldi á bryggjuna og allir stór tjóni. Það sem gerðist hérna í gærmorgun var það að skip frá Grænlandsverslunni sigldi hérna inn í kantinn. Skipstjórnum tókst ekki að stöðva skipið og það fór hér á miðjan Kleppsbakkann og peran á því stefnið gekk hérna inn í bakkann eins og þið sjáuð. Skipið heitir Naya Artega og fór frá landinu í gær. Skipið kemur reglulega hingað til lands en það sérstaklega hannað til þess að sigla til Grænlands. Ekkert tjón varð á skipinu sjálfu. Það sérstyrkt þess að sigla í gegnum ís en það setur náttúrulega sitt mark á skemmdina. Já, það er í raun bara miklu öflugra og þess vegna er skemmdin þeim mun meiri. Já. Hafnsögumaður var um borð í skipinu auk þess sem upptaka af atvikinu náðist á öryggismyndavélar. Er eitthvað vitað hvers vegna þetta gerðist? Nei, ég get ekkert sagt það. Það var náttúrulega tekin bara lögregluskýrsla af skipstjóranum og þetta bara eins og hurtan að óhöpp. Og ég veit ekki meir í dag. En það ekkert saknæmt sem að menn grunna hafa átt sér stað? Nei. Ljóst að tjónið hleypur á tugum milljóna en Jón segir að það falli á tryggingafélag útgerðar skipsins. Viðgerð getur tekið 2 mánuði en Eimskip hefur nú aðeins einn viðlegu kant til uppskipunar. Samkvæmt upplýsingum frá fyrirtækinu var strax gripið til viðbragðsáætlunar til að lágmarka áhrifin á starfsemi fyrirtækisins. Jón segir mildi að ekki fór verr. Gantri kranni hjá Eimskip, Jakin, hann stóð hérna og skipið fór ískikilega nálægt kranan. Nú hann verið keyrður burt og komið hér sunnar. En það var nú kannski það sem helst hefði geta gerst að stefnu á skipinu hefði náði í krana fæturna. Hvað hefði þá gerst? Já, hann hefði geta farið á liðina. Það hefði verið stóralegt mál? Það hefði verið stórt mál, já. Hefur svona nokkuð gerst áður hérna? Já, það hefur alltaf af og til komið að einhver ráseglingar, en þetta er svona með ljótari skemmtu sem maður sér. 5 milljónir palestínumanna eru skráðar sem flóttafólk og yfir 800.000 þeirra búa í flóttamannabúðum á sjálfstjórnarsvæðum á vesturbakka árinnar Jórdan. Stór hluti fólksins er fæddur í þessum búðum og það býr þar við ömurlegar aðstæður flest. Andstæðurnar hérna hrópa á mann, andstæðurnar sem eru afleiðingarnar af áratuga gamalli deilu palestínumanna og ísraelsmanna land og hver á að búa þar. Hérna megin, Alamíra flóttamannabúðirnar sem voru stofnaðar í kringum 1948. Við erum stödd í útkveri Ramallah á Vesturbakkanum. Þetta voru fyrst tjaldbúðir en síðan hafa búðirnar byggst upp með þessum húsum sem við sjáum í dag. Og svo, hérna á hæðinni hinum megin, þetta eru Zagot landtökubyggðir ísraelsmanna og það enginn samgangur hér á milli. MRKM is run from United Nations. There is boys school, girls school, and clinic run from United Nations and
Now all the people know that there is for the side of Trump there's a problem now, the money is stopped and we scared that in next year maybe the school is not open. Bandarísk stjórnvöld tilkynntu í fyrra að þau myndu hætta að taka þátt í aðstoð Sameinuðu þjóðanna við flóttafólki í Palestínu og það veldur þessu fólki áhyggjum. 1500 börn ganga þarna í skóla. Þessar búðir eru 1 ferkílómetra stærð og hérna búa að jafnaði svona 8 til 10.000 manns. Við erum að labba niður eina af þessum þröngu hliðagötum hérna í búðunum. Sumt af þessu fólki sem við höfum hitt hérna í dag hafa búið hérna allt sitt líf og svona er kannski ekki útlitið sem að manni fyrst eftir í hug þegar að tala um flóttamannabúðir. En þetta fólk hérna, það býr samt við aðstæður sem að eru eiginlega ekki fólki bjóðandi. Ahmed tekur þátt í starfi líknarsamtaka sem hjálpa fötluðu fólki og þeim allra fátækustu í Al-Amari. Á hverjum degi er farið með mat heim til þessa fólks og fjölmargir erlendir sjálfboðaliðar hafi gegnum tíðina komið til að hjálpa til. It's called damia. It's a Palestinian traditional dish. We are cooking 300 meals for the poor families in the camp. Sameinuðu þjóðirnar reka 18 aðrar flóttamannabúður á Vesturbakkanum. Sumar þeirra líta mun verr út en þessar. Það eru dæmi fólk sem hefur brotist úr viðjum þessara aðstæðna og flutt í burtu. Flestir eru hins vegar fastir þarna. Tillagan tvö sjálfstæð ríki virðist fjarlægari en áður. Sömuleiðis krafa palestínumanna að komast aftur heim. En þarna bíða samt allir eftir einmitt því tækifæri. We will return. Maybe I don't have chance in this life. I'm stay in my land, but I'm ask God all time, give it a new generation, my son, I have it, this is chance, and we hope and dream for peace for everybody in this world. So you are waiting? Yeah, we are waiting, yes, we are waiting. We need peace, but a real peace, not the peace who the Zillion say to us like now. And in your lifetime, do you think there will be peace here? I don't think, but I hope. Nýtt björgunarskip á Ísafirði er nefnt eftir lykilmanni í björgun áhafnartogarans Egils Rauða af Strandstað í Ísafjarðardjúpi árið 1955. Sonur hans sigldi skipinu heim frá Noregi. Björgunarskipi Gunnar Friðriksson fylgdi nýja björgunarskipinu inn Skutulsfjörð eftir 4 daga siglingu frá Noregi. Hvernig líst þér á skipi? Bara mjög vel, mjög gott skip, mjög öflugt. Og Gunnar Friðriksson var varla lagstur að bryggju þegar hann var kallaður út vegna vélarvana báts úti fyrir Vestfjörðum. Á síðasta ári fór skipið í 25 útköll en þau hafa aldrei verið fleiri. Með tilkomu nýja skipsins styttist viðbragðstíminn sem og lengd útkalla. Þetta verður bara bylting. Munar rúmum 10-12 mílum á gangra á skipunum, þannig að það munar öllu bara í tíma. Tíminn er svo dýrmætur í svona málum. Það er ekki bara gangraðin sem er bylting í þessu nýja björgunarskipi. Þá einnig við alla aðstöðu fyrir bæði farþega og áhöfn. Skipið hefur hlotið nafni Gísli Jóns eftir ungum björgunamanni sem leiddi björgunarleiðungur á Strandstað togarans Egils Rauða undir Grænuhlíð í aftakaveðri árið 1955. 16 skipverjum var bjargað í land við afar erfiðar aðstæður. Það sem var merkilt við Gísla, að hann er grimmar 17 ára og það var ratvísi. Því að veðrið var sem við sáum ekki neitt. Guðmundur var í för með Gísla árið 1955, sem og í dag þegar björgunarskipin 2 mættust undir Grænuhlíð, við það sem eftir af flaki Egils Rauða. Það var sonur Gísla, Skarphéðinn, sem að sigldi skipinu heim frá Noregi. Ég þekkti þessu sögur alltaf, en hún var aldrei mikið rædd. Þetta var, ég held að þess tíma áfalli harp, það hefði nú bara verið að þegja. Hvernig líst þér á nafngiftina? Mér líst bara mjög vel á hana. Þannig að það verið ánægði með þetta. Það bara teka bara inn á mig, sko, við þykjum svo vænt um hana.
Fyrstu tónlistamennirnir hafa bókað tíma í nýju hljóðveri í aflögðu íssílói í frystihúsinu á Stöðvarfirði. Þar verður boðið upp á tölvulausar upptökur með gömlum kostagripum. Þar á meðal er 300 kílóa bergmálsvél. Í sköpunarmiðstöðinni á Stöðvarfirði verður brátt rekið smiðshöggið á nýja hljóðverið. Fyrsti veggurinn var reistur 2014 og hafa ófáar vinnustundir farið í smíðavinnu. Við finnum fyrir alveg óbúðslega miklum áhuga og sagt, það hafa nú þegar byrjað að bókast inn hljómsveitur og tónlistamenn í júní í upptöku, þannig að það er hægt að byrja að bóka í hljóðverið. We're going to focus on analog recording technique, so hence why we have this big mixing console. And we also have a number of big tape machines for recording onto. If I had a choice of recording something to analog in an album, then the first thing would be drums, because of the dynamics. Vincent, sem rafeindaverkfræðingur, hefur unnið að því að hreinsa, laga og endurlóða þennan fjölrása hljóðblandara. Það hefur tekið hálft ár, enda tengingarnar margar. Hann hefur meðal annars lagfært þetta plöturíverb sem fékkst að gjöf frá hljóðveri í London. Áður en stafræn tækni kom til sögunar, þurfti vel sem þessa til að framkalla bergmál. These were basically how you would get like artificial reverb, like the sound of you in a cathedral without being in a cathedral. This damper mechanism, just how big of a room you are in with the virtual room of the reverb. It weighs about 300 kilos. And it sounds amazing. Það skapast náttúrulega starf fyrir upptökustjóra og enn einn af okkur verið með tekjur því að það að reka og byggja upp sköpunarmiðstöðin er eitthvað sem gerum sér sjálfboðilegar. Í Kastljósi á eftir verður farið yfir stöðina í ferðaþjónustunni sem horfir fram á verulega samdrátt. Þar verða Jóhannes Þór Skúlason framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar og Pétur Óskarsson framkvæmdastjóri Íslandsstofu. Jóhannes Þór segir útlitið gefi ekki tilefni til bjartsýni. Og þá að veðrinu, kalt heimskautaloft liggur yfir landinu og verður svalt næstu daga, sérstaklega norðaustan til, þar sem að dálítil él gætu fallið, en í sólinni suðvestan til gæti hitinn náð alltaf 13 stigum. Líkur eru á vægu næturfrosti norðanvert landið. Hrafn Guðmundsson viðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar hérna rétt á eftir þegar að Kristjana Arnarsdóttir búin að kynna okkur íþróttirnar í kvöld. Íslandsmeistrar Vals heldu áfram að tapa stigum í Pepsi Max deild karla í fótbolta í gærkvöld. Valur situr nú í 10. sæti deildarinnar eftir 6 umferðir. Aston Villa leikur í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta á næstu leiktíð. Villa vann Derby í úrslitaleik á Wembley í Lundunum í dag. Og heimslistamót í hestaíþróttum fór fram í frábæru veðri á Selfossi helgina. Helstu atriði fréttana hjá okkur, Már Guðmundsson, seðlabankastjóri, segir að eftir á að hyggja hafi ákvörðunum neyðarlán til Kaupþings verið röng. Engin gögn hafa fundist sem varpa ljósi á ástæðu þess að lánið var veitt. Litlu mátti muna að 10.000 tonna flutningaskip sildi á 450 tonna gámakrana í Sundahöfn í Reykjavík í gærmorgun. Skipi sem er sér hann allir siglinga í gegnum ís sildi á hafnarbakkan og allir 2 miljóna tjóni. Yfir 800.000 palestínumenn búa í flóttamannabúðum á Vesturbakkanum, margir við ömurlegar aðstæður. Örlög þessa fólks eru samofin átökum Palestínu og Ísraels og engin lausn virðist í sjónmáli. Þetta er bylting, segir skipstjóri björgunarskip á Ísafirði, tíminn sé svo dýrmætur. Nýtt björgunarskip kom til hafnar á Ísafirði í dag. María Sigrún Hilmarsdóttir verður hér með næstu sjónvarpsfréttir klukkan 10 og Milla Ósk Magnúsdóttir flytur næstu útvarpsfréttir á sama tíma. Við minnum á vefinn okkar ru.is.